Hüseyin Bey benim yaklaşık olarak 6 yıldır horlama protezi kullanan hastam. Kendisi Zonguldak'ta yaşıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen gelmişken kendisine soralım. 2018'de bize gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Protezi kullandıktan sonra neler değişti? Hemen kendisine soruyoruz. Evet, ben daha önce horluyordum. Protezden önce çok şiddetli bir şekilde horluyordum ve dolayısıyla eşimle beraber yatamaz hale gelmiştim. Daha sonra 2007 yılında burun deviyasyon ameliyatı oldum horlama sebebiyle. 2014 yılında UPP küçük dil operasyonu yine oldum. Fakat horlamaya hiçbir etkisi olmadı. Bana çare olmadı. 2018 yılında Tuğrul Bey'den bu tedaviyi gördüm ve horlamam çok şiddetli bir şekilde azaldı. Ve tedavi olmuş oldum. Evet, çok teşekkür ederiz. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun.